Bak orada kazlar var, bak bak bak. Vallahi saldırırsa karışmam anneciğim. Belki bize saldırmazlar, bizi severler. Ne dersin? Önden adam gidiyor, önden adam gidiyor, gördün mü? Ona saldıracak mı acaba, bakalım. Bak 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 bak. Beyaza bak. Vallahi saldırmadı. Ay, ne yapıyorlar orada? Yağmur, ne yapıyorlar Yağmur? Yağmur, ben çok korkuyorum. Hadi bize saldırırlarsa. Sakın sevme, bence yaklaşma. Bu kadar gittin, yeter. Korkuyor musun? Ben çok korkuyorum bu kazlardan. Hadi bize saldırırlarsa. Ay, şuradaki çok kötü bakıyor, bak bak bak. Bak, şuradaki çok kötü bakıyor. Hadi bize saldırırlarsa. Ay, şuradaki beyaz geliyor ama o beyaz sanki biraz saldırgan gibi. Yağmur, yaklaşsana. Kaçma kaçma, gel. Kaçma. Ne oldu, korktun mu? He? Kazlar, bay bay. Hadi saldırırlarsa Elif Yağmur'a bu kazlar. Yağmur. Yağmur, kazlara bak. Ay, çok korkuyorum. Bunların da göreceğiz. Bak bak. Bay bay kazlar. Ödün mü patladı? Bak bak bak, kaza bak bak. Aha, Yağmur, bak bak bak. Yağmur bak. Bak, orada yavrular var bak. Gördün mü? Gördün mü Yağmur? Bak bak. Bak, ötüyor bak. Gördün mü? Bak. Korkuyor musun? Bak şurada bak. Gördün mü anneciğim? Kaç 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 geliyor. Kaç kaç geliyor. Anneciğim, kazlar güzel miydi? He, bak buranın manzarası ne kadar güzelmiş. Dikkat et Yağmur, düşer. Düşersin kızım. Ne yapıyorsun anneciğim? Şekeri ne yaptın Elif Yağmur? Elif Yağmur, ne yaptın şekeri? Kızım, hani şeker gözükmüyor ya. Göle düşürdün şekeri. Alamam ben o şekeri artık, gitti o şeker. Kazlar yer, senin şekerin olduğunu anlar. Gelir seni bulurlar. Kaçalım. İn aşağı, koş koş koş. Vallahi geliyorlar. Kaç kaç. Kızım,